Zaczli my cyklorajza, drugõ w tym sezōnie, niedziela, 19 marca 2017. Już żech je w Zabrzegu. A przed chwilōm trefiłech sie z piyrszym cyklistōm, kery tam kajś jedzie przede mnōm. Dziwejcie sie, jak wody w lesie. Nic innego. KL Auschwitz w Ôświęcimiu. A jŏ już je w centrum Ôświęcimia, nad rzekōm Sołōm. Tam widać zōmek w Ôświęcimiu. Suchejcie, jŏ je w Ôświęcimiu. I tak sie zastanawiōm, jak tu je taki chodnik, to jak tu baba z wōzkiym mŏ przelź? Jakie sōm takie progi? Jŏ na kole przejada, ale baba z wōzkiym abo jaki inwalida na pewno niy. A to już je rynek we Ôświęcimiu. Suchejcie, roztōmili, terŏzki jeżech przi Bahnhofie w Ôświęcimiu, przi ulicy Powstańcōw Ślōnskich. Na tyj ulicy bōł tyn słynny wypadek, premier Szydło, i przejada tōm drōgōm. To je genau ta drōga. Szukōmy tego strōmu, kaj ôni dupnyli tym autym. Sam je ulica Ôrzeszkowej. No niy widać tukej nic takigo, kaj by było przilepiōne do jakigo strōmu. Może tyn strōm sie zwalił. Abo sam je, kaj to tu tyn rejōn, kaj ta tankstela je po prawej strōnie. Kajsi to tu było. Jadymy nazŏd, tako jako ôni jechali, niy widza tu żŏdnego strōmu. Sōm my miyndzy dwōma rōndami. Sam niy widza, kaj ôni przilepili. Ôno tego strōmu już niy ma. To je ta tankstela, przi kerej to sie stało, to kajś tu było. No, zatarli pewnie ślady. Już i sam niy widać. Kiery to bōł sie dobrze przijrzycie na tym drzewie, na tym strōmie, teroz jedzie autobus. Tak z dołu widać, że tam je przifandzolōne do niego. Takie to tu było. To je ulica Orzeszkowej. To Sajczynto ponoć tukej kaj sie wyjechało. No widać, tam je coś nasute na tyj trowie. Tak to by to tukej było. Tam widzicie, podwōjno linia ciōngło. No ale ponoć, że jedno auto było na syrynach. To je to miejsce. Tam widać. Ôn tak wyjechoł wtedy, jako to auto teroz skrōnciło. A ôna jechała tam przeciwko. To już Brzezinka. Tam jakiś Żydy siedzōm. Ja witōm piyknie z garażu już, ze swojigo, już żech je we chałpie, widzicie, że je cima. Sam ôd Brzeszcz loło i żech niy nagrywoł skuli tego, żeby sie niy zatrzimywać. Jak słyszycie, dali leje, a jo mōm ile? 84 kilometry, 336 metrōw dzisiej było. Także niy ma źle. Dōm wōm pokŏzać, jako tymperatura. No, 2,3 stopnia Celsjusza. Tyle na gradach je. No i co? I kōńczymy. Wszystko do akcji Rower Pomaga. Trzimcie sie, cześć.